Lagi RT, ya nggak, Ling? Buset. Gua kira manggut-manggut ngomong loh. Si Nirin kan cuma nyiramin kembang sama gepel doang, yang nyiapin makanan abang pagi, siang, sore, malam, sore lagi, tengah malam turun kadang-kadang. Ya Yan, abang lapar nih, makanya gendut sendiri. Nah, emang ya? Oh. Boleh emang ya? Jadi Yayan Cari udah dulu. kagak mau nyediain abang makanan. Mau, cuman kan mau hamil, jadi mesti Oh. istirahat. Ntar tumpah lagi loh. Apaan tumpah? Itu, jadi nggak jadi-jadi. Emang ya? Baik, baik, baik. Kalau gitu berarti mau nyari pahalanya kurang nih perempuan. Ah, abang gitu deh. Mau hamil apa mau apa nih? Iya, bunting dong makanya jadi orang. Iya, tapi nggak boleh capek. Coba tanya-tanya sama tetangga, tanya sama dokter. Nggak boleh capek katanya. Ya, Jadi, Bang, ya? jadi mau apa sekarang? Mau apa? Sekarang cari Pesawat? pembantu. Oh, pembantu. Masa pesawat sih. Jadi bakal Cari perang. pembantu untuk tukang masak, untuk nyediain. Pokoknya kerjaan ayah tuh diganti sama dia gitu. Jadi ayahnya tidur, ngeladenin abang, istirahat, ntar hamil deh bentar lagi. Berapa? 10, 20, 30? Satu aja. Satu. Hmm. Gampang, kita suruh sini Rin pergi. Iya bener ya, bener ya. Rin! Rin, Rin, Rin lo. Rin! Nggak usah galak-galak, nape pagi-pagi lu galak-galak tuh baca lagi terusin. Ada makan? Sini lo. Dasar kamu. Ayah. Lu gimana sih lu? Sini duduk. Ada apa kan? Saya di belakang kan lagi. Ini. Saya lagi ngenain pun cabe. Oh, Pun cabe diurusin. pada numbu kan? Tumbuh kan lagi ngikutin siapa pun cabe. Sini. Lain cara ngikutin orang sebelah. Udah orang miskin pun cabenya juga kagak hidup-hidup. Kalau juragan mah orangnya kaya pun cabenya juga subur. Subur ya. Musim panas buahnya ada dua. Ini. Jangan Gua bilang, nyalain orang. gua bilangin sama lu. Hah? Ini hari bini gua ada permintaan. Permintaan? Hmm. Wah, rasanya lagi kebun binatang nih. Kebun Saya ngikut, binatang. saya ngikut. Biarin dan gaji saya dipotong nggak apa-apa. Saya ngikut kebun binatang ya. Mau ngapain kebun binatang Kebun lu? binatang, jidat lo kebun binatang. Apa nih mau jalan-jalan? Bukan, dia ada Justru gua permintaan. Dia capek, dia mau berhenti dulu jadi bini gua. Oh, kok Bukannya mau begitu? jadi bini, abang gimana sih ngomongnya? Bini pakai berhenti. Ayah pengen berhenti dulu sementara biar istirahat hamil, jangan terlalu capek. Oh, gitu kan masa bini diberhentiin. Emang nih abang. Ini sekarang lo pergi cari pembantu. Ya, Cari dong Rin. buat apaan kan? Buat di sini. Ya, juragan saya diberhentiin ya. Gua kagak berhenti. Ya, mau berhentiin Lo mah udah kayak keluarga sendiri. Lah iya, tega amat kan kalau saya di sini diberhentiin saya mau kerja di mana? Justru karena ambil lagi pembantu, gua kesian sama lo supaya kagak capek. Hmm. Maksudnya saya jangan sampai kerja kecepatan capek gitu. Ah, Hmm. Jadi berdua. berdua kan lo temen lo. Iya. Ah, mau laki mau perempuan lo? Kalau saya senangan perempuan kan. Oh, sama Udah, berdua. boleh, tapi nggak boleh itu, nggak boleh yang genit-genit, nggak boleh yang muda-muda. Ih, jangan yang tua dong. Kalau- Tahu, yang setengah umur aja. Kalau bisa janda. Janda, jidat lo. Kalau yang setengah tua menyonya. Ya umurnya yang tua deh pokoknya. Yang Orang- penting bisa masak doang, nyediain piring doang ah. Udah nggak pakai yang muda-muda, nggak pakai. Yang tua mah doyan tidur, ntar giliran masak masih tidur, siapa yang rajin Bukan bangunin. tidur aja nih kalau umurnya pendek. Nah makanya. Alah jadi kubur, umurnya pendek susah-susah amit. Lu seumpamanya lu kalau lu gue jadiin RT gantiin gua mau lih. RT, ya cuman lu buta huruf. Ya kalau sekolah namanya. RT buta huruf kan nggak bisa. Ya nggak, Lih? Nah, maka dari itu. Jangan pun RT. RT sekarang banyak yang mau gantiin benernya, Lih. Budeg aja banyak yang pengen. Lagi RT, ya nggak, Lih? Buset. Gua kira manggut-manggut ngomong loh. Lili, Lih. Ah. Ngapa sih tawa? Ngantuk lo. Waduh, lelah banget Pak RT. Saya katanya kalau katanya ini boleh saya istirahat dah, bener-bener dah. Pakai ngaku nggak tidur, tan tidur. Yang tidur, sumpah saya mau. Jangan nyangkanya bukan-bukan dong ah. Itu fitnah namanya itu. Apaan? Saya mah kagak tidur, saya cuma pulas sedikit. Malam lo kemana lo? Malam? Ton golek. Ngancong. Ton golek malam rame banget gue liat. Wah, hebat bener. Saya tahu apa pagi itu nggak berhenti. Kan belum cerain tuh bocah. Golek! Masih golek dicerain. Jangan le, kalau belum cerain mah. Ya kalau soal bercerai mah amit-amit Pak RT, biar kita orang susah juga. Cuman mungkin bini saya kesel sama saya, orang saya nonton sampai pagi. Gue sih bisa aja, mau aja ngawinin lu. Cuman gue nggak enak bini lu, le. Emangnya mau kawin lagi siapa? Saya nonton golek, masa saya kawin sama golek? Lah, mi kapan lu ke situ? Lagi semalam, lah sampai pagi saya nonton sampai 4:30. Wah, orang kagak bergerak tuh golek, bagus banget dah. Bunting. Ah, yang bener, le. Lah masa iya golek bunting? Kagak bakalannya. Akhirnya lu bagaimana itu? Tiban golek. Bapaknya ngomong apa sama lu? Golek mah kagaknya ngomong. Yang ngomong dalangnya. Banyak yang tahu dah. Lah siapa yang tahu, cuman yang nonton doang nih golek nih. Anjing, tak, anjing. Anjing. Nih wayang golek tuh, tangan begitu. Dalang yang ngomong. Katanya udah berapa bulan? Golek! Ah, masih nyeksa mulut orang aja ya. Ya, bener, Le. Bener-bener bagaimana? Makanya kita ronda-ronda aja, jangan suka kelayaban segala. Yang, itu penggoda, Le. Pak RT kerjasamanya kagak ada. Ngerokok sendiri, bagi dong temen. Ini menyundut gigi. Lu minta rokok dikasih gretan. Biarin pipanya angus gue sundut. Rokok. Ada, bae lo dah. Ah, emang kagak lagi. Ini kebangetan pendek, Pak RT, kebangetan pendek. Lu mah nggak make pipa juga sama juga make pipa, pan gigi lu tuh. Nggak bakal Ngatain. Situ biar katanya mandi pagi kita tetap kagak denger, ya kan? Hah. Apa? Situ biar mandi nggak mandi tiap hari tetap aja nggak denger, ya kan? Ya, gua belum tentu demenan, Le. Wah. Mana Wah, lu? ini baru-baru kagak pas namanya. Gua emang nggak bakal kena penggoda. Kagak nanyain. Lah, kan gua bapaknya masyarakat. Iya, itu mah. Kalau gua apa begitu, umpamanya bagaimana masyarakat gua? Gua disiplin dong. Ya, tapi RT orang-orang mah kagak yang budek. Nah, maka dari itu, orang-orang ada yang kayak gua. Rakyatnya bagus-bagus, sehat. Ini mah orang R T-nya kagak denger. Nah, soalnya diajak ngomong kemana, nyautnya kemana kan? Itu. Itu baru rapet. Nih, namanya RT yang dibuat contoh. Contoh kagak bahkan atuh yang nyontoh. Orang budek sama yang nyontoh. Nah, makanya disayang. Bisa tobat gua ngomong sama dia nih. Nah, apa? Maksudnya bukan begitu, Pak RT. Kita kayaknya ini baru hari ini bisa santai. Kerja, iya kan? Ren! Ren! Ada pansip. Kayak oplet aja pakai mundur. Lihat. Pansip mukanya ngapa? Main drama ya? Mukanya dia kayak kedok. Pansip mukanya lucu. Emang apa sih muka gua? Mukanya kayak kedok. Dari mana? Muka gua dicat. Dicat lagi. Ini dia nih yang brengsek nih. Dari mana lo? Ini maranin pesenan Pak Amir. Berdua-dua lo? Hah? Berdua-dua. Berdua? Iya berdua orang maranin ini disuruh sama Pak Amir.